Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟазара аҟәшаҿы аус зуа аҟазаҭҵааҩы Сурам Сақаниа Очамчыра араион аҿы аԥшаарақәа анымҩаԥигоз аклубқәа руак аҿы ибеит 80-тәи ашықәсқәа раан афирма «Мелодиа» иҭнажьыз аԥсуа жәлар рашәақәа рантологиа. Абри даҵаланы, аиаша уҳәозар, иманы дааит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ианазхәыц, нас аҟазара аҟәшаҿы ианаарга, Алла Оҭырԥҳа, ҳара ҳаҟәша аиҳабы, ус лыӡбеит, ииашангьы сгәы иаанагоит, абри амузеиқәа рахьоуп иахьыҟоу ҳәа. Ииашаҵәҟьаны, амилаҭтә музеи аҿгьы ирымаӡамызт ари апластинка, арҭ апластинкақәа, ҳара ҳҿгьы иҟаӡамызт, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿгьы. Абас ала, ҳара ҳмузеигьы ҳамҭас иарҭеит, амилаҭтә музеи аҿгьы ҳамҭас иарҭеит. Аԥсуа доуҳатә культура иашьа Гәыҭ Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи азы ари аԥшаамҭа акраҵанакуеит, избанзар хаҭала Дырмит Гәлиа аԥсуа фольклор аҿиареи аизҳареи дрызҿлымҳан. Ари аҩыза аҳамҭа амузеи ахаҭарнакцәа ирызцәырнагеит аидеиа, аҟазареи акультуреи русзуҩцәа еизганы алацәажәара. Багаҭелиаа рҭаацәаратә ансамбли Аԥснытәи жәлар рырҿиаратә ҩны аетнографиатә хори ашәаҳәареи акәашареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбли уҳәа ирацәан иззыӡырҩуаз ашәақәа. Аԥсуаа имырӡкәа иааргоз, аха иахьазы ирхашҭхьоу амузыкатә фольклор ҳажәлар ирдыруазароуп, еиҳарак изызҳауа аҿар уи иахылҵуа абжьы дырҳалатәуп ҳәа игәаанагара иҳәеит афилологиа аҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа. Дара иргәыҵаҵәаху абеиара, аилкаара, аҭҵаара ада ԥсыхәа амаӡам. Аха зегь раԥхьа игылоуп, ҳәарас иаҭаху, дара рышьҭкаара, дара ажәлар рзыргьежьра, ашәҟәы рынҵара, адунеитә доуҳатә культура алагалара иахьынӡауала инарҭбааны. Кавказтәи ажәларқәа рыҟны еиԥш, ҳара ҳҿгьы амузыкатә фольклор иааннакылоз аҭыԥ маҷмызт. Алирикатә ашәақәа инарываргылан, азҿлымҳара зырҭоз, афырхаҵара зныԥшуаз ашәақәа ракәын ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Аԥсуаа рҿы иаҳа аҿар рааӡара азыҳәан абарҭ рыԥсадгьыл ргәы зыбылуа ирыхьчо, рхы нақәырҵартә ирыхьчо абас иҟаларц азыҳәан амузыкатә фольклор аԥхьаӡа иргылан даара аҭыԥ аман. Иԥшааз аԥсуа жәлар рашәақәа рантологиа шьҭарнахыс Дырмит Гәлиа имузеи аҿы иаанхоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.